Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans cette émission Voisinage, ce mois-ci consacrée à l'île de la Réunion, parce que ce mois-ci on reste à l'île de la Réunion et on va vous faire visiter aussi notre île, parce que notre île aussi a beaucoup de choses et qu'il faut connaître, qu'il faut savoir. Alors, à faire visiter aux Réunionnais, bien entendu, mais pas que, parce que on peut faire aussi visiter la Réunion à toutes ces personnes des îles de l'océan Indien qui nous regardent à travers Kanal Austral tous les jours de la semaine. Alors, aujourd'hui, on part dans le sud de l'île de la Réunion. On va d'abord à la rencontre d'un monsieur, que dis-je, un grand monsieur. Il s'appelle Monsieur Maoul. La di amoin konmsa, apèl pa li Monsieur Maoul, apèl ali Maoul, hein. Eh ben, Maoul, li, li abit du côté de Petite-Île laba. Hein, nou va alé fé in ti détour tout de suite la, alé voir ali. Apré, nou va alé fé in ti tour a koté in landroi i apèl in ti koin sharman, i apèl Manapany. É laba osi, néna dé zandroi, dé sit, dé spots, konm on di. Bann zorèy i apèl sa dé spots, zot, sétadir bann zandroi lé bien, lé gayar la, hein. Ansuit, nou va fé in ti détour dan in landroi ousa i fé bon parske néna la rivièr, lèr fré, tousa, i apèl Langevin. Sa, sé a Saint-Joseph osi. É apré, nou va retourn par le sud de lot koté pou rantré. É pétèt ke sur la rout, nou va fé in ti skal, in ti skal ousa nou va alé dékouv in ti pé kèlkin ki vann kékshoz o bor du shemin, sa. Mi lès azot deviné talèr, an fin d'émision, sak nou sa trouvé o bor de la rout. Alor, mi pèrd pa le tan, nou sava tout de suit, mi pran mon loto, épi direksion tout de suit Petite-Île, ousa nou sa voir Maoul laba. Maoul ki lété in gran shantèr é ki lé osi in koleksionèr d'arb, hein, des arbres endémiques de l'île de la Réunion. Mi sra pa tousèl osi zordi, parske bien antandi, Niela lé touzour la avèk moin, èk sé ti bo kaméra, sinon fo bien in moun, hein. Défoi mi tienbo, défoi li tienbo, anfin, nou tienbo kaméra ansanm, koi, hein. É nou nora osi Aline Murin é François Auré avèk nou dan sèt ékspédision dan le sud sovaz k'est l'île de la Réunion, parske le sud sovaz, il n'y a de sauvage que son nom. Alé, nou pèrd pa le tan, nou sava tout de suit. Alé. Alon la-o, la-o la foré, pou aprésié travay Bondié la fé. Dan santié, nou va rod kouyavié. Dan pié d'boi, ékout le van siflé. Alon la-o, la-o la foré. Bonjour à tous. On est à Petite-Île, à l'île de la Réunion, bien entendu. On est dans une table d'hôtes chez Maoul, Monsieur Ouaro. Et Monsieur Ouaro a une particularité, c'est que ici, il collectionne des arbres endémiques de l'île de la Réunion. Il y en a beaucoup. Ils sont en pot, mais il y a aussi planté là-haut, dans 1 hectare de terrain qu'il cultive ou qu'il plante. Je vous propose d'aller faire un tour et puis on va voir un petit coup quels sont les arbres endémiques ici à l'île de la Réunion. Alon la-o, la-o la foré, pou aprésié travay Bondié la fé. Dan santié, nou va rod kouyavié. Eh ben, nous voilà avec Monsieur Maoul. Mé mi apèl ali Maoul parske li la di amoin konmsa, apèl pa li Monsieur Maoul, apèl ali Maoul. É li va ésplik amoin poukoi. Poukoi i apèl Maoul ? Bah, disons, en gros, c'est comme un héritage, oui. Un héritage, Maoul ? Voilà, parce que la u in group ki apèl Maoul. Ben, disons, ce groupe-là la joué un peu partout La Réunion dans les années 90. Oui. Donc, nou lavé anrozistré osi in album à ce moment-là. Ah bon ? Donc, ben, moin té le shantèr, disons, comme i di, té in pé le shèf, si ou vé. Ouais, ouais. Donc, ben, moin la érité, apré, demoun i apèl amoin Maoul, Monsieur Maoul, tout sa zafèr-la. Donc, voilà. É mintnan, nou fé tab é shanm d'ot. Ben, poukoi Poukoi pa apèl ali Shé Maoul, voilà, Shé Maoul. Tout simplement. Voilà, nou, Shé Maoul. É Shé Maoul, li manz ankor zamalak koméla, hein. Parske Maoul, li, li néna sèt partikilarité-la, sé ke, apar la mizik, bien sir, mé sa, sété in épok, hein. Talèr, pétèt li va shant anou in ti zafèr, nou koné pa, hein. Pétèt li flat in ti pé, on ne sait jamais, hein. Mé la partikilarité, sé ke li néna in amour, mi diré, pou La Rényon, é pli partikilièrman pou lé zarb andémik de La Rényon, sé sa ? Oui, oui. Hein ? Alor, koman sa i pas ? Ousa ou sa shèrsh tout bann plant la ? Ben, ou koné, moin, déza, mi fé parti d'in asosiasion i apèl l'APN. Donk, oui, l'APN, sé Amis des plantes et de la nature. Donk, sé atravèr lasosiasion la, moin la gingn le gou, lamour osi pou bann plant indizèn é andémik La Rényon. É non sèlman sa, épi la pèrmi amoin osi, atravèr lé zéshanj, tousa, o débi, ben, moin lavé pa gran shoz, donk moin té kontan, néna moin dé troi plant pou moin planté. Ah, ouais. É apré, a fors, a fors, moin la boutiré, moin la semé, é mintnan, sé moin i rodone osi, i rodone l'APN laba, le sirplis, si ou vé, hein. Zis avan nou poursuiv la, Maoul, hein, i fé amoin bizar apèl Maoul, mé bon, mi apèl Maoul. Hein, la diférans ant in plant andémik é in plant indizèn, hein, pou lé téléspèktatèr i rogard anou, konm moin, hein, mi koné pa tro, hein. Sé koi la diférans ant lé dé ? Donk, ma di aou, si ou vé, La Rényon, avan larivé de l'om, ou navé in sèrtin nonb de plant, de pié de boi té la. Ouais. Hein ? Donk, é sa, nou apèl sa lé plant indizèn. Sétadir ke li té la, li té la avan l'om. Mé li té pa sèlman la, li té osi pétèt ayèr, Madagaskar, Mayotte osi. Oui, dan la zone. Dan la zone. Dan la zone, i doi ni in ti pé l'Afrik, l'Inde osi pétèt, ouais, ouais, dan dé troi plant pié de boi, konmsa, la voyazé, la semans la voyazé par le van, par la mèr, par la mèr, par lé zoizo. Voilà, zoizo osi, voilà. Donk, nou apèl sa bann plant indizèn. É tout sa ke l'om la ramné, bann légim, bann frui. Donk, nou apèl sa lé plant é arb égzotik, si ou vé. Égzotik. É la plant andémik, li, par rapor, si ou vé, l'insilarité de La Rényon, parske sé in il, i bouz pa, i sort pa rien, li lé pèrdi la, an plin milié. I sort pa rien ladan. É la, sa ki apèl, nou, lé plant andémik. Donk, sé in mitasion zénétik dé plant indizèn ke la. Dû à ces années ke la pasé tout sèl isi, trankilman, la. Voilà, é la, sé dé milion d'ané, hein, sé dé milié d'ané, hein. Ouais, ouais, ouais. A léshèl de l'om, nou voi pa rien, nou na pa le tan voir sa, nou, hein. Voilà, voilà, voilà. É tout sé plant andémik isi la, hein, èske néna bokou, bokou a La Rényon ? Oui, oui, nou néna pa mal. É la plant andémik la pli koni a La Rényon, sé lakèl ? Ben, le tamarin dé O. Apré, oui, apré, i dépan pou ki, pou kèl pèrsone. Par égzanp, talèr, mi sort dan mon zardin, moin té pou réfléshir, mi di, bon, ben, néna in plant andémik ke tout le moun i koné, sé le benjoin. Oui. Par égzanp. Ah, le benjoin. Par rapor, ouais, la plant, in pé partou, sa lé pa menasé. Ouais, ouais. É domoun i tir lékors osi pou fé la tizane. Ouais. É li la itiliz ali in pé pou plant o bor dé rout mintnan. Pou plant o bor dé rout. Donk, apré, li té la itiliz ali osi konm boi d'ébénistri osi, ouais, ouais, ouais. É pi le tamarin dé O osi, tamarin dé O osi, ouais. Ben, andémik, la, dopi lontan, i itiliz ali an ébénistri osi. Ouais, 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 ouais. In pé de boi konmsa. Mé èske néna dé plant andémik isi a La Rényon, lé an voi de disparision ? Ben, néna, oui, parske néna in lis ke le pouvoir, si ou vé, la mèt an plas, i apèl in lis plant protézé, i apèl sa protézé. Mé néna ke na pi lié d'èt. Parske avèk laksion de l'APN, la pèrmi de distribié lé semans, la, partou, pratikman tout lé adéran de l'APN la planté partou. Ah ouais, ouais. Donk, pou moin, na bonpé lé pi menasé, sa. Ah, dakor, ouais. É na dot, i fo roflaté ankor, i pous pa konmsa, mé i zèrm pa, boutiraz i marsh pa, donk la, na bonpé ke lé ankor menasé, hein. É na dé plant konmsa, lé andémik a La Rényon, é ke lé pa posib de planté natirèlman konmsa, parske sé ke la natir ki fé ke li pous, hein. Mi pans, konm par égzanp le tamarin dé O, kan son grin i tonm dan la tèr, i fo ke, a la limit, néna in fé pou ke li puis repousé. Oui, sé sa ki di. Égzaktoman. Mé sa ti di, in, sé in lézann ou pa, non, non, in, nou koné pa, lé pa la lézann, anfin, li pous vréman dan son milié. Dan son milié, in. Épi, néna la zone zéografik osi. Voilà. É si laltitid i zoué in rol osi. Ouais. Néna plant i va pous dan lé o, i pous pa dan lé ba. Ouais, ouais, ouais. É si la min de lom i vien, i trap, i éséy de plant ali shé li laba, i pous pa. In ? Donk sé plant-la lé pli ménasé. Mé par kont, moun dan lé o i gingn, anfin, in ti pié dan in pié, i gingn planté. Trè, trè rar, i gingn, i plant in ti pié konmsa, pou dékorasion, in. Ouais, ouais. Alor, nou la parl dé plant, mé néna osi dé arbis, dé ti plant, a la limit, plis, ki, sé pa dé zarb, mi vé dir, sé dé ti plant médisinal, dé ti plant dékoratif pou avoir dé flèr, tousa, lé andémik isi a La Rényon. Non, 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 mé la, i fo mi sa rodé, mi sa rogard dan liv pou voir sé kèl zafèr. Mé la, la bonpé bann ti plant, konm ou di, konm ou apèl, bann ti plant, lé atèr, atèr la, sa sé, sa, bonpé sé égzotik, sa sé de lom la ramné apré osi. Ouais, ouais, ouais. É èske in pé konm, par égzanp, dé zanimo, dé moush, la moush blé, par égzanp, la été introdui a La Rényon épi la fé dé ravaz, konm dot zanimo, nou apèl sa osi le ti zoizo sapo, la ariv isi a La Rényon, sort Moris, épi la fé dé ravaz isi, i manz tout létshi, i manz tout mang. É sa, sé pou la fon, mé èske néna osi in flor, par égzanp, in, dé zarb ke la tiré ayèr, in, é la ariv isi a La Rényon, ke la koz anou dé problèm, in, parske nou néna dé zarb, la été ramené a La Rényon, nou parl di flanboyan ke nou la pri pou nou mintnan, mé li té ramené isi a La Rényon, in, li té pa d'isi, in, li sort Madagaskar, li sort a Madagaskar, é dan dot péi, dé pli gran péi konm l'Amérik santral laba. Mé èske néna dé plant ke la amenn isi é ke lé anvaisant ? Bin, légzanp, sé le rézin maron. Le rézin maron. Ah, apré, néna in paké, néna in paké dan lé foré d'altitid, ou trouv in paké, bann fousia, bann zarom, gouyavié, tousa. Ouais. Bin, le gouyavié, li lé itil pou sèrtin moun, i plant sa, ou gingn manzé, ou gingn, mi sé pa, ou gingn fé konfitir, gingn fé in ta zafèr avèk, i rann sèrvis. Mé mi vé dir, oh, fo survèy ali, parske li, in grin, sé in pié, in. Ah, ouais, ouais. É dan in gouyavié, néna plin grin. Ouais, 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 ouais. É donk, ou milit pou ke La Rényon i rès vèr ? Bin, ou koné, moin, bien, pa rienk vèr, i fo nou rotrouv in pé nou tout bann zafèr nou lavé lontan, épi mi milit pa sèlman pou La Rényon lé vèr, mi milit pou le Rényoné osi, parske nout Rényoné lé pèrdi mintnan, la. Ouais. Nou antrin de pèrd nout kalité, é kan ou di ou milit pou le Rényoné, ou milit pou koi ? Pou le langaz, pou, atravèr in kozé, par égzanp, la, konm ou zafèr, bin, atravèr la koz, mi vé dir, ou lé plant, sé in militantis osi. É bon, pé mon kozé avèk demoun konmsa, mi mèt le Rényoné an avan. Ouais, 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 ouais. Ou konpran ? Ouais, ouais. Parske mintnan, dopi lontan, nou la shanté. Nou la shant La Rényon avèk Shinoi, Malbar, Zarab, Diab, tousa. É nou razout pa dot moun, nou la pa bezoin razout dot moun. Pou moin, sé lé prinsipo, mi vé dir, mi parl pa la ras, mé lé zétni ke la fé La Rényon o débi, ouais, ouais. Ouais, ouais. Mé la pa bezoin razout dot moun, nou, la, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. É mintnan, nou lé anvayi, in, nou lé anvayi avèk kolonizatèr, kolonialism, mi diré, ouais. An tou ka, si té falé kozé, nou noré pu kozé ziska domin. An tou ka, mèrsi bien pou le jamalak, in. Madone lé la, in, pou manzé, in, parske li atann sa avèk inpasians, in. Na lontan li la pa komans jamalak, in. Sa, sé boi d'éponz, in. Sa, sé in boi d'éponz. Ouais. É poukosa i apèl sa boi d'éponz ? Bin, parske le boi, sé in boi, lé pa dir, sé in boi tann, souvan, an gro. Dakor. Donk, koté ou va alé, mon ti kok ? Koté ou va rèsté, mon ti kok ? Koté ou va dormi, ou va mazine amoin. Ou poura pa oublié sak nou la fé kan nou té ansanm tou lé dé. Koté ou va alé, mon ti kok ? Koté ou va rèsté, mon ti kok ? Koté ou va dormi, ou va mazine amoin. Ou poura pa oublié tout sak nou la fé kan nou té ansanm tou lé dé. Ou la pran lavion, ou la kit amoin. Ou la lès amoin la konm in piyon. É si ou rogrèt, mé lé tro tar, zorèy la pa noir. Ou la pran lavion, ou la kit amoin. Ou la lès amoin la konm in piyon. mé lé tro tar, zorèy la pa noir. Koté ou va alé, mon ti kèr, koté ou va rèsté, mon ti kèr, koté ou va dormi, ou va mazine amoin, ou poura pa oublié. Sa nou la fé, kan nou té ansanm tou lé dé. Koté ou va alé, mon ti kok, koté ou va rèsté, mon ti kok, koté ou va dormi, ou va mazine amoin, ou poura pa oublié. Tout sa nou la fé, kan nou té ansanm tou lé dé. Ou la pran lo trin pou alé pli loin, mé ou kalkil pa domin koué nora. Mé in de sé zour, ou va oir, zot i yèm pa lo noir. Ou la pran lo trin pou alé pli loin, mé ou kalkil pa domin koué nora. Mé in de sé zour, ou va oir, zot i yèm pa lo noir. Koté ou va alé, mon ti kok, koté ou va rèsté, mon ti kok, koté ou va dormi, ou va mazine amoin, ou poura pa oublié. Tout sa nou la fé, kan nou té ansanm tou lé dé. Èstèr, ou na pi la moné, koman ou va fé pou fé kui manzé ? Fodra ou demann la sharité, zot lé san pitié. Èstèr, ou na pi la moné, koman ou va fé pou fé kui manzé ? I fodra ou demann la sharité, zot lé san pitié. Koté ou va alé, mon ti kok, koté ou va rèsté, mon ti kok, koté ou va dormi, ou va mazine amoin, ou poura pa oublié. Tout sa nou la fé, kan nou té ansanm tou lé dé. Koté ou va alé, mon ti kok, koté ou va rèsté, mon ti kok, koté ou va dormi, ou va mazine amoin, ou poura pa oublié. Tout sa nou la fé, kan nou té ansanm tou lé dé. É parèy, kan ou té ékout bonpé morso maoul lontan, kan ou té pti, in ? Bien sûr. In, ah oui. Té balèy la kaz, ou té ékout morso konmsa ? Ah, mi té fé mon ménaz, té donn amoin kouraz, tout. Sirtou morso i di, amoin la lité, moin la lité, tousala. Momon ! Kan ma la shanté, ma la shanté, ma la shanté. Aujourd'hui, un plaisir pour moi revoir Monsieur Waro du groupe Maoul. Ben, franchement, ah, ben, mi gingn pa éksprimé tèlman mi lé kontan. Ouais. Rienk ou la. Mé morso ou parl la, sé pa Amoin la lité, sé Toué la lité. Toué la lité, ouais. Toué la lité, parske sé in morso moin la fé dési in fanm, in Fransèz, in, lé mor o Guatemala. Moin la vi listoir dan in revi, kan moin mi fézé mon sèrvis militèr. É la mark amoin tèlman listoir fanm la ke, ben, moin la di in zour si mi fé in afèr, é mi rakont tousa, é moin mi rapèl ke nana, ouais, a lépok kan nou shanté, in, navé in poèt brézilien ke lavé ni La Rényon. I apèl Jorge Amado. Li lé mor, li, zordi. In poèt mondialman koni. É donk, a lépok, navé Claude Waro, le mèr Sin-Loui. De tout fason, sé Parti Kominis la fé vnir lo boug la, a lépok, in. É donk, moin la zoué pou Jorge Amado é Claude Waro la ésplik ali ke sé le sèl group La Rényon i parl d'in ka, d'in pèrsonaz, i parl d'Amérik Latine konmsa. Sé Guatemala, i parl de, dedan, mi retras tout la mor lo fanm, parske la suisid aèl, té la tir in bal dan la boush, parske bann militèr i trap aèl, si ou vé. Épi listoir, la parti donn la min bann gériyé ros o Guatemala, si ou vé, a lépok. Dakor. Donc, c'est vraiment une histoire vraie que ou la mèt sa. Lé vré, voilà. Apré, ma aranz in ti pé, oui, oui, oui. Ma di sé mon sèr, mé mon sèr, non. Konsidéré, nou na lé mèm zidé, hein. La toush amoin, la toush amoin. Bon. É mèm ziska zordi, la, talèr, mi ékout tout morso la, vréman, la toush amoin. Ma repran ali. Kom nou néna la bann son mintnan, nou nora bien lokazion ékout bien lé parol. Si ou revien, sé ou shant pou moin apré. Dakor. Si mi revien, mi promé aou, mi shant aou, va zoué sa, mé sa i trap in ti kou lo kayanm, ki sé? Nou va éséyé, poukoi pa. Ah, ben, i fo éséyé. Oubien sinon, ou trap in balé, parske kom ou la di amoin konmsa, ou té shant sa koté balé la kaz. Mé lo problèm, lo problèm, shé Mésyé Waro, tout zafèr lé prop. Lé prop. Son ti kaz lé nikèl. Oui, mé lé dézinfèkté prèsk, hein. Lo soir, si la téras la, tout in ti pé, in ti fèy par si par la, mé lé prop. Ah, moin, sé out ti shanson Kafrine la toush amoin, parske i mont vréman, kan ou lé de lot koté laba la, konbien i mank aou. É dan sèt shanson, néna tout la dousèr, tout lamour ke ou fé pasé, épi sirtou lamour, biensir, la Kafrine, mé sirtou lamour pou lo péi. Mé sirtou la mi an évidans la séparasion. Voilà. La séparasion, parske mi di, koté ou va alé, mon ti Kafrine, i vé dir ou va partir, mé moin, moin lé la. Oui. Moin la rès la, moin. Donk, ou va oir koman ou va fèr laba, ouais. É moin, mi voi ali osi dan lo sans, mi analiz, sépar pa nou nout kiltir. Sépar pa nou nout rasine. Ouais. O kontrèr, mi pans ke zordi, mieux vaut tard que jamais. Nou la pri in pé de rotar, rien n'a été parfait. Mé lé inportan pou nou de kontinié sa. I gingn rofèr sa. Parske lé vré, ni la koté de nou, èl la u loportinité, lokazion d'ékouté, mé moin mèm, mi konésé pa sèrtin d'ot shanson. Bon, lé vré, moin, mi abit dan lot koté, dan lès laba. Mé out shanson, mé kan ou radio la, i antann pa tout sa. Mé moin, mi té koné pa. Ti Kafrine, mi té koné, mé pa la. La prèv, bann boug, si la osi rès dan lil laba, zot la antann, zot té fièr de zot, zot té fièr parske la parl. É dan la shanson osi, i ésplik sé koi in maoul osi dedan. Oui, oui, oui. Ouais. Ah, nou nora lokazion bien ékouté. Mésyé Maoul, mi sa domann aou in dernié ti favèr. Oui. Vréman in dernié avan mi sava. Si moin lé kapab. Mi koné pa si sa se fé, parske néna in pé moun i di dernié la, la, sa i oz in ti pé. Ah oui. Ah ouais, mé mi sa ozé kanmèm. Déranz pa ou si mi toush in ti kou d'bar? Non, kanmèm. Fé plézir aou, alé. Oté! I paré pou de la shans. Oté! Sa kaf sa? Kaf, kréol, yab, néna in pé tout ladan. La tout, néna malbar osi dedan la. Gèt sa. Malbar. Promié foi de ma vi, vréman, mi toush in bar. Ah bon? É la, fé amoin plézir, mi toush la bar de mésyé Maoul. Domoun an zénéral, kan i voi in bar konmsa la, zot la pèr parske i pik, i zafèr, mé non, lé dou. Lé dou. In barb i pik an, ah oui. Ou pègn? Ah oui. Pégné, lavé, bien sir. Comme les cheveux. En tout cas, merci beaucoup. Ben. Ah, lé vré, lé inprésionan. Oui. Tout shové, ou koné, mé la barb, non? Rakont aou in anekdot. In foi, parti an Vietnam. Donk, Vietnam, kan in boug konm moin i ariv Vietnam, lé vré, tout suit. Sé koi, in barb konmsa, bann Shinoi, bann Indo-Shinoi, tousa, zot na poin bonpé la barb, na fine in pé, in ti zafèr konmsa, 5 santimèt, i fo azot, in kok dé zèf, fo azot 100 an pou in ti barb, non? Kan i vien mèm la, non, mé tout lo moun i rogard, dan lo shomin, ou pas pa inapèrsi. É apré, nou la parti vizit, konm tout touris i fé dan, an group, sé vré, nou la parti vizit in pasoir, i fé de stati, i fé bann Bouda, tousa. É apré, in fi, in jenn fi, in, apré, mi pa donn laz non pli, mé, donk, i rogard amoin, i fé amoin sign. Moin la pri in brin, moin la rashé. Moin la fé koman, la vol dési, la pri lo ti brin la, la plié an dé, la plié an kat. Fé konmsa, la mèt, apré, si lavé in posh la, ou la mèt, la mèt. É apré, é pran pa, in, pran pa, non, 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 komans pa, in. Lo problèm, sé ke lézot i voulé osi. Ah ouais. Donk, moin la donn dé brin, moin la di, arèt. Apré, moin la, mésyé Maoul, ou i èm lé plant la, in? Oui. Ou koné kan demoun i vien la kaz la, toultan, i fé in ti boutir. In? Ouais. La, talèr, va voir, i voudra in ti boutir out barb. Ouais, in? Ouais, mé lo boutir, zot i marshra pa, parske i marshra pa. I marshra pa. I marshra pa, bin, an tou ka, i fo arozé pandan tout in vi. Ouais. Mèrsi bokou. Mèrsi, sé in plézir, vréman. Ah, moin osi, bin, konm na demoun konm zot osi, moin lé kontan osi. É na défoi osi, na demoun i koné ke, bon, moin la fé in pé de mizik, tousa, donk i ariv avèk gitar, tousa, é nou fé in ti lanbians ansanm. Ah bin, super. Ouais. Papa di amoin si la mèr i ronf san kolèr, fo fé pèr anou. Papa di amoin si la mèr i roul dan galé, fo fé koi anou. bat in karé, alé ti kanot. Alon, domann azot pou bat in karé, alé ti kanot. Alon, domann azot pou bat in karé dan le ti kanot. Alon, domann azot pou bat in karé dan le ti kanot. La mèr, mi domann aou, akoz out kolèr i atonm si nou. La mèr, mi domann aou, akoz dan out kèr na poin plas pou nou. Laba koté Dan Salé, na in zinosan la fine péyé. Domin, koté Dan Salé, nora pi poison pou nou manzé. Laba koté Dan Salé, na in zinosan la fine péyé. Domin, koté Dan Salé, nora pi poison pou nou manzé. Zanfan laba koté Gol, in lizine malèr la salir mon lo. Zanfan laba koté Gol, in bann lasasin la tir dan mon do. Fason lo vant lé anlèr, li kri la doulèr, pou moin sé tro. Fason lo vant lé anlèr, li kri la doulèr, pou moin sé tro. Fason lo vant lé anlèr, li kri la doulèr, pou moin sé tro. Fason lo vant lé anlèr, li kri la doulèr, pou moin sé tro. Fason lo vant lé anlèr, li kri la doulèr, pou moin sé tro. Fason lo vant lé anlèr, li kri la doulèr, pou moin sé tro. Alon la-o, la-o la foré, pou aprésié travay Bondié la fé. Donn son. Hein, ou savé ke isi a Sin-Zozèf, na bonpé Robèr ? Na bonpé Robèr. Oui, oui, bin, tout bann Robèr lé isi, Sin-Zozèf. La, i vann dé, troi ti, sé ou mèm ki fé ? Voilà, moin mi fé, bonjour, moin mi apèl Robert, moin. Robert, Robert. Voilà, bienvenue à Manapany, les gens, tout le monde. Ah, d'accord. Voilà, Manapany veut dire chauve-souris, sa i koné pa, sé in nom malgache. Voilà. Parce que les esclaves, avant, ils fuyaient les camps des gros blancs, ils descendaient dans les bas, ils venaient manger tous les chauves-souris endémiques de La Réunion. Ah bon ? É isi, la Manapany, na pa rienk chauve-souris endémique, nou na osi le gecko. Ah, le gecko de Manapany, justement. Oui. Il y en a beaucoup sur les branches là derrière. Na bonpé de gecko endémique isi, hein ? Ah, gecko de Manapany, ouais, voilà, voilà. Ah bon, d'accord. Endémique de La Réunion, bien sûr, hein. D'accord. É akoz i di ke Manapany, ti koin sharman ? Ti koin sharman, ben ça, c'est une chanson de Luc Donat, ça. Ah bon ? Apré sa, i pé demann Luc Donat poukoi li la fé sèt shanson. Bon, alor, la, nou va alé, alor, ah, ousa ou vann isi, non ? Voilà, moin, mi vann galèt maniok. Ouais. Voilà. Ke ou fé ou mèm, hein ? Voilà, voilà, galèt maniok. Ensuite, moin na dé samoussa. Ouais. Moin na dé nem. Ensuite, des bonbons miel. Des gâteaux patates. Ouais. Patate Saint-Joseph, ça, hein ? Patate Saint-Joseph lé méyèr ? Ah, lé méyèr de tout l'il. Ah bon ? Ah oui. É ou, patate Saint-Joseph lé méyèr ? Ah ben, si li di lé méyèr, i doi èt méyèr. Ah, lé méyèr. Ah. Bon, alor. Apré, moin néna dé bonbon kravat. Ah. De la colle pistache. Colle pistache, voilà. Ouais. Et des pralines et des pâtés créoles. Confiture papaye faite maison, ça, hein. Ah bon, alor. Voilà. Ouais, et ensuite, mi propoz osi dé pique-nique aux gens, aux touristes intéressés par des pique-niques. Voilà, moin, mi amenn tout sur place et le touriste i ariv, i rès ali zis pou manzé é l'après-midi, in ti quiz sur l'histoire de La Réunion. Ah bon ? Voilà. Ah. Nou rakont l'histoire de La Réunion et les premiers habitants arrivés sur l'île, comment l'île a été formée, voilà. Kosa i vé dir Manapany, par exemple, kosa i vé dir Saint-Joseph, et cetera. D'accord. Voilà, mi remèrsi. Merci. Oui. Téléphone 06 92 17 11 81. Mi atann azot nonbré, vien zot. Voilà, ok. É kan i ariv, koman i apèl aou ? Apèl amoin Robert. Voilà. Pique-nique dans la pure tradition créole. Voilà. Hein ? É an plis, i resanm l'île de Maurice. Hein ? Apré, i resanm l'île La Réunion. Ah, ben, la pa fé sa. Non, non, ben, justement, moin va fé proshèn foi. Lé aléatoir, sa, hein, kan i mèt dan luil konmsa, i resanm sa, i resanm. Ouais, ouais. I resanm une des îles de l'océan Indien. Eh, bonom. Ouais. Gout ali. Lé bon. Non. Tré bon, hein ? Lé vré, sa ki la di, alor. Alé, gout sa. Tré bon, hein ? Li na sa pou moin. Alor, ma voir si lé vré, lé bon, ouais, ouais, ouais. Non, ou pé gouté, hein, sé... É si lé pa bon, fo dir osi, hein. Non, tré bon. Lé konm galèt momon i fé la kaz. Ouais, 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 ouais. Ben, sa na pa de rajout farine, rien dedan, sé galèt pur. Sé ke maniok, hein. Voilà, ouais. Ah, dakor. Lé bon. Bon, bon, nou va rovni. Ok, bah, pas de problème, i atann azot nonbré. Lé bon. Ok. Bah, à la prochaine. À la prochaine. Super. Dan pié d'boi, ékout le van siflé. Alon la-o, la-o la foré, pou aprésié travay Bondié la fé. Dan santié. Lé noir. Ah bon ? Ben, mé sé la, néna domoun blan dan la pisine, la. Pisine natirèl de Manapany. Manapany, ti koin sharman. Ti koin sharman. Ouais. Sa va bingné ? Ah non, mi sa pa. Ouais. La pa amenn mayo d'bin. Na grip. Ah, ou na grip, pa moin. Ouais. Ben, ma pa amenn mayo d'bin, koman i rant ladan ? Ouais, mé bon. Sé vréman in ti koin sharman, hein ? Ti koin vréman sharman. Ah. Fo dir La Rényon pa zoli, La Rényon zoli, sa. Ouais. Ah. An tou ka, la, banna i risk pa de rekin ou koi ke se soi, hein, tout lé bien protézé é tou. Bon, nou di a tout le moun, sa ti vé fé in tour dan le sud sovaz, hein, ki lé pa forséman sovaz, na ke son non de sovaz, hein. Ben, i pé vni fé in ti tour isi a Manapany, hein. Ah, i pé, i pé, i pé. Na bonpé de shoz a voir. Ouais. Ouais. Na dé shoz andémik isi. Oui, épi néna le bann ti vandèr a koté ki vann zot ti bonbon, zot ti gato. In ti restoran, i manz a koté, bien. Na in restoran a koté. Na tout sak i fo, koi. Na in ti èr de piknik, pou pasé in bon dimans. Ah oui, vréman. Ouais, Manapany. Nou va rod kouyavié dan pié d'boi. Ékout le van siflé. É madam la, i èm la politik, li, isi dan le sud sovaz, konmsa. Ki, èl ? Madam la, ben, parske ou koné la politik, ou, madam ? Pa ditou. Ou i èm pa la politik ? Ah, mé sé pou mé... François, li èm pa la politik. Li èm pa la politik. Li èm pa la politik. É la polay, ou i èm ? Sé koi sa ankor ? Ben, ant la politik é la polay. Ou koné, ou tann plis lay. Ah bon, oui, vo mié plis lay. Vo mié plis lay, alor ? Oui. Hein. Alor, zordi, sé piknik, alor ? Sé la polay. Hein, i fé kui manzé tout o bor la mèr, isi mèm, Manapany ? Ouais. Hein. É sé toultan konmsa ? Eh, arèt ! Eh, mésyé, toultan kan zot i fé sa ? Toultan, tou lé zan, i fé sa. Tou lé zan ? Tou lé zan, i fé sa. I fo atann in an pou sa i rovien, alor. Mami, déboush la marmit pou zot, pou ladan, mami, film. Ou déboush marmit pou nou ? Dakor. Atann, nou vien alor, hein. É la fine fé kui oubien la i réshof solman oubien la fé kui dopi se matin ? La antrinn fé kui. La antrinn fé kui ? Ladan sé in kari poulé La Rényon. In kari poulé La Rényon, mon, lé gayar. Eh, zot i mèt pa bonpé tomat isi dan le sud, zot, kan i fé kari poulé. Ah, i dépan. Hein ? É isi sé... Isi i fim la. Shou d'vakoa boukané. Shou d'vakoa boukané. Mé le shou d'vakoa, lé gayar. Hein, la, le boukané, atann, sa sé le boukané, ouais, é le shou d'vakoa, le shou d'vakoa dedan le shou laba. Hein. Ah, sé sa, le shou d'vakoa ? La. Hein. Mé li vien in ti pé zone, li, kosa ou mèt dedan ? De lo avèk koi ? De lo avèk de sèl, ou mèt dedan ? Ouais. Ah bon, alor. Li blanshi, li, la, li lé konmsa la, mé li lé blan, li. Li lé blan ? Ouais, voilà. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, ben, lé bon, alor. Bon, ben, bon apéti, hein. Ben, mèrsi. Mé bon, rotrouv semèn proshèn. Su Kanal Austral. Kanal Austral. Lé bon, hein ? Lé bon, alor. Alé. Ah, nou koné pa ankor lèr. Na konèt. É zot i bingn touzour pa, zot ? La nou lé pi Manapany, la nou lé ousa ? Langevin. Langevin. Hein ? É Langevin, sé in ti koin sharman osi. Ah oui, de lo lé klèr. Kan ou rogard, donn anvi de... On diré de lo de rosh, on apèl sa, non ? Ah, ben, ékout, hein. Ouais. An été, ben, domoun i profit de lo, o kontrèr. Alor, kèl domaz pou nou, hein. Là-haut la forêt, pou aprésié travay Bondié la fé. Dan santié, nou va rod kouyavié. Dan pié d'boi, ékout le van siflé. Alon, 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 alon la rivièr. Pou aprésié, pou pran la koulèr. Là, on est à Langevin et là aussi, pareil, on a des bassins là où on peut passer un bon dimanche pour rafraîchir aou. De l'autre côté, c'était des bassins avec l'eau de mer. Et là, c'est des bassins d'eau douce. Donc, l'autre côté, il faut prendre une douche. Après, ici, pas besoin parce que l'eau est tellement claire, l'eau est tellement propre que kan ou fine bingné, ou rant out kaz, ou abiy, ou bingn pi le soir, ou dor dan le lit tout de suite, hein. Ici même, Langevin. Et depuis en bas, au bord de la mer, jusqu'en haut, là où la rivière prend ses sources, eh ben, na domoun. Néna domoun, néna domoun, néna domoun. Tellement il fait chaud actuellement, eh ben, tous les dimanches, néna in pakèt domoun i vien isi. É domoun i fourmi dan lo, au bord de l'eau. É apré, néna in ti zafèr agréab isi, kan ou mont dopi anba ziska lot koté laba, sé lodèr. Lodèr marmit kari dési do fé d'boi, la, antrinn soi réshofé, soi i fé kui dirèkteman isi. Hein, sé sa la tradision kréol osi, sé sa osi ki fé ke le kréol lé in kréol é li lé pa ot shoz. Voilà. Alé, nou kontinié. Alor, Aline, in dimansh an famiy o bor de la rivièr, sa osi sé la tradision kréol. Sa i fé parti de la kiltir, sa osi, non ? Sa i fé parti de la kiltir. La Rényon, in zoli paradi. Ben la, nou voi, néna domoun i profit de la rivièr, nou lé a Langevin isi. Manzé, lodèr i shatouy narine domoun, sé sa la kiltir rényonèz osi. Alé an parti, an kréol i di alon an parti, alon an piknik, bingn dan la rivièr, an famiy, momon, papa, tout le moun i voi isi dèrièr nou koman lé jan i profit. Mé sèt tradision osi, lé a maintenir, é lé inportan d'antretenir lé lié pou ke lé jan puis profité de ce genre de natir la, lé agréab pou tout le moun. Épi sirtou, moin la anvi dir, é mi réinsis, sèt tradision nou doi pa pèrd, parske sé sa ki fé parti de la kiltir. É la, nou vien isi, Langevin, kisa nou voi ? La Forêt. Oui. La Forêt. Ou lé artis shé nou, néna in klip ki pas shé nou, i apèl La Forêt. Forêt vert, ben, Forêt vert, mé ma pa rekoné aou, moin, la, parske ou lavé dé locks, ou, dé... Ben, lavé dé locks, ben, shanj in ti pé, parske la, lé shanj osi, alor. Shanj in ti pé, konpran ? Hein. Sa va shé in ot anvèrgir. Ah bon ? Sa, néna in ot sistèm de vi, tu vois. Ouais, ouais. É solman la foré i rès toujour la foré pou moin, pou défann nout natir. Ah bon ? Ben, i fo nou, mi di avèk tout lé plantèr, ke i fo zot i arèt pa planté, i fo zot i plant, i plant, i plant, i plant. Parske larb nouri lom é la fanm. Larb pou nou, sé primordial dan lil de La Rényon, lé médisinal isi. É ankor, erèzman, la tèr i donn anou la puisans dé zil de loséan Indien pou fé pousé tousa. Ah oui, nou néna la bone tèr isi, a lil de La Rényon. Oui, oui. Dakor. É la, donk, zordi, ou lé dimansh konmsa, kan ou sort, ou vien dan la natir mèm, Ah oui, la natir, pou moin, loksizèn, pou moin, pran in bon boufé d'èr, pou moin, sé primordial. Ouais, ouais. Ah, pou moin, pou tout la fami, pou tout le moun, mi éspèr ke dan lil La Rényon, nou va éséy de nou rasanblé, omoin pou nou fé arèt béton de lil La Rényon, parske nou lé in ti ros, nou lé in ti galé, nou lé in ti galé konmsa. Alor, moin, pa pou nou sa mèt tousa béton, galé, mèt galé, pou nou, lé pa tré inportan, i fo nou lès nout natir. Ouais. Nout natir lé tré inportan pou nou. Fo nou kouvri galé. Voilà. Avèk zèrb. Ah oui, avèk zèrb, avèk larb. Avèk le boi. Larb, pou moin, sé primordial pou la foré vèrt. Ouais, ouais, ouais. La foré vèrt, zordi, i lans le mésaz. É mi éspèr ke dan lil La Rényon, ke nou va avoir konsians. Nou va avoir konsians ke nou som isi, dan nout péi, sé kan mèm asé pti. É nou, sé in galé, sé in volkan. Alor, i fo nou kontinié a mèt la tèr, tu vois, a kontinié a mèt la tèr pou planté. Tout lé plantèr, kontinié planté. Dakor, alor, lé bon. Ah oui. Donk, kontinié pou gard tout lé vidéo sur Kanal Austral. Ah oui, gras au Seigneur, hein, gras au Seigneur, hein. Le morso i apèl Foré vèrt, pié d'boi. Foré vèrt, pié d'boi, le morso, ouais. Oui, oui. Non, le tit, le tit. Le tit, hein. I tourn toujour aktièlman. Ben, gras au Seigneur. Lé bon, alor. Ben, voilà, le tit, loksizèn. Lé bon. Loksizèn pou nou lé tré inportan dan lil de La Rényon. Dakor. Ok, mèrsi bokou. Ben, mèrsi aou, lontan mi té rankont aou, mé mi éspèr aou a la télé, mé mi éspèr ke ou va kontinié pou lèv bann Rényoné la, bann kréol la anlèr, parske nou la bezoin dé zom konm ou, pré de nou. Ah. Parske fo pa pèrd nout kiltir. Lé bon, alor. Nout kiltir, pou nou, lé tré inportan. É ou, mi voi ke dopi tan mi rogard dan la télé, mi voi ke ou néna le, koman, le fizionomi, ouais, é ou néna le potansièl pou amenn le Rényoné in pé pli o dan lé zané ki vien é dan lé zour. Hein, comme on dit en bon français, puisse toute parole être entendue de là-haut. Voilà, voilà. Ah oui, ben, grâce au Seigneur, hein, toujours. Même de là-haut, sé pié d'boi, la, voilà, hein. Bien sûr, ah oui, ben, larb lé la, hein, larb lé la, hein. San arb, sé le maillon de la chaîne. Ben voilà. Comme il dit dans la chanson, dans le clip, là. Ouais. Et la forêt, c'est le maillon de la chaîne. Hein, hein. É sa, i fo pa nou oublié, i fo nou toujour komans, kontinié a planté dan lil de La Rényon. Dakor. Mèrsi bien. Yes, I. Alé. Mèrsi azot. Ékout dolo shanté, ti zoizo gazouyé, na poin myé ke sa oté, la mèm lé bon gaté. Sa mèm mon ti péi, li lé tèlman zoli, sa mèm i apèl la vi, li mèm mon ti paradi. Sa mèm la kalité, péizaz de boté, sur tèr la moin lé né, moin lé fièr d'èt rényonèz. Sa mèm mon ti péi, li lé tèlman zoli, sa mèm i apèl la vi, li mèm mon ti paradi. Sa mèm la kalité, péizaz. Eh, ousa ou lé la ? Eh, la nou lé dan le ronpoin, lizine Le Gol. Ah. Alor, néna mésyé, bin, i vann gèp. La, sé la sézon, la. La sézon, la ? Ah oui. Mé, mon noir. Ziska moi d'mé, hein. Ah. Ziska fin mé, hein. Mé lé pa doné, le gèp, la. Ah bon ? Hein ? Ah, mi koné pa si le fé zot i gingn kout pikir, mé la di sé le kaviar. Sé le kaviar ? Bin, in pé konm le bishik. Ah. Donk, ali, li vann sa konbien a pé pré ? 140 éro. Konbien sa i vann ? 140 ? Lé plin solman, hein, gard. Lé plin, 140 éro. Hein, ma di aou in afèr, proshèn foi, kan mi di ashté gèp la, mi vien pi an Porsche, moin. Salut, koman i lé ? Mi vien, parske koi, arèt an Porsche Cayenne la, banna i bèz aou dan la tèt, ou la gard mon loto, ou la vann amoin sa 140 éro. Pa vré. La proshèn foi, ma lé gar loin laba pou maniaté. Hein ? É té, ma mèt sa va dé doi dan mon pié ésprè, é la ou 140 éro. Hein ? Li pa fé in ti pri avèk sa ? 140 éro, shèr. Ouais, sé 130, alé. Alé, alé, i fé 130. I négosi tout, hein, 130. 130, i gingn bon kay avèk sa, alor. Lé bon, alé. Lé bon. Lé parti pou 130. Bin, lé bon, 130, alor. De tout fason, ou sava a Maurice, ou pèy in pé shèr osi. A Maurice, mintnan, voilà, fo pèy le biyé d'avion an plis. Bin ouais, kan ou tir le biyé d'avion, la, fo oblizé, hein. Ah, ouais, hein. É kèl landroi ou sa rod sa, ou ? Saint-Louis mèm. Saint-Louis mèm ? Ouais, in pé partou, koi. La, sé la sézon, la, alor ? Sézon, la, bin. É ou koné landroi prési ousa néna le gèp ? Oui, défoi, nou koné in ti koin. Koné in ti pé le koin ? Ah, bin oui. Ah. Sinon, sa sra in pé difisil si tout le moun i koné. É koman ou trap sa, ou ? Koman ou fé ke ou fé la ? In ti kadèr. Koman ou fé sa ? Sé koi sa ? Mé nou alim sa. Ou alim sa ? Ah, é apré ? Ah, sa sé la tij, sé soka. Soka, soka. Eh, i alim soka. Mont amoin in ti kou la. Mont in ti kou. Voilà, in soka, in bransh soka. Nou di kadèr, mé sa sé in bransh soka. Kadèr. Isi i di sa kadèr. Konm moulin kadèr, ou koné, moulin kadèr, lontan la montagn laba, sa bann ti mark i bit la. Donk, ou alim sa pou boukané avèk sa. Boukané avèk sa, ouais. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Li marsh avèk son matérièl. Bin ouais. Bin, lé bon, bin voilà, fine gingn in rougay gèp, alor. Bin. Hein ? Bin, lé gayar, rougay gèp. La pran sa. Alé, gard in ti kou la, kosa néna dedan la. I voi bien la. Ah, i voi bien. Atann, mi dévid sa. Mésyé va tiré la sub, sa pa marsh konmsa dan loto. Voilà, ou marsh avèk in gran bagèt konmsa, na rienk gèp dési. Oui. Sé in bon métié sa, vann gèp la. Ah oui. Ah. Mé solman, i fo atann la sézon solman. Atann la sézon, bin. Bin. Hop. É tousa, ou trap dan in zourné, sa ? Yèr, oui. Yèr, in zourné, ou trap tousa ? Oui, fo marshé, hein. Ah, fo marshé. Ah oui. Bin, lé rantab vann gèp alor, parske a se pri la, la, hein, sa tourn la, la, i fo 500 éro la zourné, sa. É an mèm tan, ou fé vaksiné, ou. Ah oui, sa osi, hein. Parske i di pikir gèp lé bon osi. I gingn dé, troi kou pikir. Ah, bin, prèsk tou lé zour, hein. Ah bon ? Ah, i di sé in vaksin. In vaksin. Ah, ou gingn dé troi pikir gèp, ou ? Ah, bin, tou lé zour. Tou lé zour, i gingn ? Pi rien. Ah, koman i fé pi rien ? Ah. I gonf in instan, mé apré. Apré, bon. Oui, bon. Bon, bin, voilà, ou vé kout gèp, alor ? Bin oui, bon, pran lo gèp la, fo pèy mésyé la, non ? Ah, i fo rod pèy ali, alor. Bin, lé bon, alor, ok. Bin, nou rotrouv alor la proshèn foi. Ok. Hein ? Alé, nou rotrouv la proshèn foi. La proshèn foi, ouais. Moin lé fièr d'èt rényoné. É voilà, lémisyon Voisinage la fini. Nou remèrsi azot bokou de zot fidélité é sirtou nou di mèrsi Maoul. Maoul, in gran shantèr de lépok É nou kroi ke Maoul va toujours rester dans le cœur des Réunionnais, des personnes ke la u lokazion d'ékouté sé shanson. É nou remèrsi osi tout demoun ke nou la kroizé in ti pé partou sur la rout. Voilà, nou di à bientôt dans une nouvelle émission de Voisinage sur Kanal Austral. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.